guys, balik lagi bersama aku Mio Aida. Jadi hari ini guys, kita mau jalan-jalan, mau ke Yumat, mau jajan cemilan guys. Kita lama tidak ke Yumar. Saatnya hari ini kita jajan yang banyak. Kita beli apa yang kita mau di sana guys. Tapi ntar dulu guys, itu apa di depanku? Ada monster sepertinya menghalangi jalanku. Wah, monster apa ini? Kenapa ada monster berwarna hijau seperti itu? Apakah ini yang dinamakan Seahead Mini Cave ya? Yang seperti yang diceritakan warga kemarin. Aku harus menyerangnya. Tak sekali dia ada di depan rumah Kak Nina. Ini tidak bisa dibiarkan guys. Kita harus mengalahkan cepat monster ini sebelum dia memangsa warga kota Sakura. Takkan kubiarkan kamu memangsa warga kota Sakura. Akan kusingkirkan sekarang juga kamu, wahai monster jahat. Lagi dan lagi ya, kau tidak bosan-bosan menyerang kota Sakura. Coba dia tembak dari bawah sini lagi guys. Rasakan ini, rasakan. Kamu akan hancur di tanganku, wahai monster jahat. Kamu tidak sekuat itu yang kubayangkan ya. Kamu akan kuhancurkan. Kuhancurkan sekarang juga. Rasakan ini. Rasakan senjata magiku itu, wahai monster jahat. Hap, hap, hap. Bentar lagi kamu akan hancur pastinya. Rasakan itu. Wah guys, cukup kebal juga monster ini. Dan tadi dia tidak hancur-hancur guys. Aduh, bagaimana ini? Hahaha, hai anak kecil nakal, berani sekali yang kau menyerangku. Akan kumasukkan ke dalam portalku. Hah? Portal? Wah, tolong. Aku tidak bisa bergerak guys. Wah, ada apa ini ya? Tolong.
Ayo guys, kita cek lagi situasi kota Sakura seperti apa. Nampaknya dari sini aman-aman aja. Hari ini, wah tidak guys, aku baru mau bilang aman-aman saja. Sepertinya itu monster. Wah, jadi hari ini tidak aman guys kota Sakura jadinya. Kemunculan monster ini membuat risih saja. Ini monster apa lagi? Apakah ini monster Sea Head Minecraft? Wah, ini tidak bisa dibiarkan. Aku harus menyerang monster ini. Jangan sampai monster ini memakan mangsa kota Sakura. Tidak bakal aku biarkan guys. Ini bahaya lagi untuk buat warga-warga kota Sakura. Dia sudah menghalangi jalan-jalan lalu lintas di sini. Akan kubiarkan ke monster jahat lama-lama di kota Sakura. Akan kusingkirkan kamu sekarang juga. Cukup kuat juga dirimu monster. Tapi aku tidak pernah menyerah. Akan kuhancurkan kamu sekarang juga. Wah guys, sepertinya pukulanku ini tidak berasa di dia. Tapi kita coba lagi guys. Kita hajar dia sebelum senjata kita keluar. Sepertinya senjataku harus keluar kalau begini. Pukulanku tidak mempan sepertinya guys. Rasakan ini senjataku, rasakan. Kamu akan hancur. Senjataku sudah keluar. Tiba saatnya kamu akan hancur di tanganku, wahai monster jahat. Bentar lagi kamu akan hancur berkeping-keping pastinya. Hahaha. Tapi guys, kenapa dia tidak hancur-hancur ya? Aduh, ini bahaya sekali. Hahaha, sekuat apa sih kekuatan wahai manusia? Mending kamu masuk ke dalam portal saya, rasakan ini. Wah, aku tidak mau masuk dalam portal monster itu. Tolong!
Thank you.